Allah engkau dekat penuh kasih sayang, takkan pernah engkau biarkan hamba menelanmu. Karena kemurahanmu, karena kasih sayangmu, hanya bila dirimu ingin. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pada malam hari ini kita masih diberikan nikmat iman dan Islam oleh Allah SWT sehingga kita bisa melaksanakan rutinitas yaitu tasyakuran atau rutinitas kehidupan warga Madura. Mudah-mudahan langkah kita, niat kita oleh Allah dibalas dan dijadikan sebuah ladang ibadah kepada kita. Amin Allahumma amin. Oleh karenanya mari kita bersama-sama bertafakur, bertawaddul, berampun kepada Allah, beristighfar kepada Allah, dan kita kirim-kirim doa kepada orang tua kita, guru-guru kita, saudara-saudara kita, ulil kita yang terlebih lama dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan beliau semuanya ditempatkan di tempat yang surga Jannatul Na'im oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ila hadihinna wa kullinatin sholah wa ila hadratina Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa li karamati syara syamdul qadir jalani syai'un la ilana wa lahum al-fatiha. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها وبرها وهم يسأل إلى روح المرحوم دائرا من فلان ويسأل إلى روح المعروف بن فلان وهم يسأل إلى روح المرحوم سكري بن معروف ويسأل إلى روح المرحوم مسري بن معروف ويسأل إلى روح المرحوم وليد بن فلان ويسأل إلى روح المرحوم معاذ بن فلان وهم يسأل إلى روح المرحوم أسعي بن فلان ويسأل إلى روح أسعي بن وهو يسأل إلى روح المرحوم سنادية بنت فلان ويسأل إلى روح المرحوم عليا بنت فلان وهو يسأل إلى روح المرحوم هاجي وهو يسأل إلى روح المرحوم بنت وهو يسأل إلى روح المرحوم الكريم وهو يسأل إلى روح المرحوم آمنة بنت فلان وهو يسأل إلى روح المرحوم بنت وهو يسأل إلى روح المرحوم لكن رحمة بنت وهو يسأل إلى روح المرحوم سيدي رحمة بنت وهو يسأل إلى روح المرحوم محمد وهو يسأل إلى روح المرحوم عثمان بن فلان وهو يسأل إلى روح المرحوم وهو يسأل إلى روح المرحوم وهو يسأل إلى روح المرحوم وليل وهو يسأل إلى روح المرحوم أنور بن وهو يسأل إلى روح المرحوم بن وهو يسأل إلى روح المرحوم أمين وهو يسأل إلى روح المرحوم بن غفر الله ذنوبهم وتقبل عبادتهم ونور قبرهم شيء الليل لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى ربكم والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها وبرها وهم يسألون إلى روح المرحوم والمرحوم إلى جميع الحاضر في هذا المكان وهم يسألون إلى روح المرحوم والمرحوم إلى جميع أهل القرية وهم يسألون إلى روح المرحوم شيء لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم لا يؤمنون لقد حق القول على أكثرهم إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فإذا وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم يؤمنون إليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتقى إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وكل شيء أحصيناه في إمام مبين وضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فأخذنا بسيف وقالوا إنا إليكم قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما أرسلنا إلا مؤمنين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم وإن ذكرتم فإنكم قوم مسرفون وجاء قال لهم إنكم المرسلين إذ يدعون لا يسألكم أجرهم وما أنا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون هذا يؤمن إلى الذي يريد الرحمن بشر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني مبين إني أعمل بكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال لا تكفروا بما غفرني ربي وجعلني من المكرمين وبدا أسسنا على قومه من بعده من السماء ولا محسن إن كانت إلا سيئة واحدة فإذا هم مبلون يا وإن كنتم لما جميع لدينا محضرون وأخرجنا منها حقا منه ينظرون وجعلنا جنات من نخيل وعناب وفجرنا فيها يا بني صبري ومع سبحان وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديهم وما تأتيهم من آية وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين ويقولون متى واحدة فلا يستطيعون
إلى ربهم يطغون ما وعد الرحمن إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم ينظرون إن أصحاب الجنة وأزواجهم في ظلال لهم فيها فاكهة سلام قولا من رب وابتغوا لم إنا لهم ونعبدوني هذا صراط ولقد أضلني بكم أفلا تبصرون فيأتي ساعة اصلوها اليوم ولهم أزاد على ولو نشاء على ومن وتخذوا من دون فلا يزل أولم يروا الأنصار ودبرنا قال أولم الذي خلق السماوات إنما أمره إذا أراد فسبحان الذي بيده وملكوت إليه ترجعون. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله الله أكبر
ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لا إلا الله الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يؤمنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله لا إله إلا هو الحي الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم إنا في السماوات وما في الأرض وإن تردوا ما في أنفسكم يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أرسل إليك من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما كسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا اللهم اصرف عنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قادر اللهم اصرف عنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قادر اللهم اصرف عنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قادر يا نعم المولى ويا نعم النصير غفرانك ربنا وإليك المصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم
Astaghfirullahaladzim, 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 astaghfirullahaladzim. قوله لا إله إلا الله معبود لا إله إلا الله حي موجود لا إله إلا الله حي نواد ذكرى فرفع له أنه قوله لا إله إلا الله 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 محمد رسول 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 الله صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الحمد لله وتنفرد به القرى وترضى به الحوائج وتنال به الرقائب وحسن العواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة كل معلوم له اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد تنحل به الغربة وتنفرج به القرى وتبقى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل همة ونفس بعدد كل معلوم له اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد تنحل به الغربة وتنفرج به القرى وتبقى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل همة
ولكل معلوم اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وترضى به الحوائج وتنال به الرضائب وحسن العواقب وتستشفى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس كل معلوم له اللهم صل صلاة كاملة وسلم تاما على سيدنا محمد تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وترضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن العواقب وتستشفى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم له إلى هذه النية وكل نية صالحة وإلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعليك كرامة الشيخ عبد القادر الجيلاني شيء لا لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bersama-sama ada sebuah kisah di mana kisah ini mungkin menjadi inspirasi, menjadi motivasi kepada kita semua bahwasanya dikala kita membaca suatu apapun atau ayat ataupun hadis apapun, makanya itu tergantung terhadap keyakinan hati dan sambungan hati kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ti mun kulo sampai nikah jamaca atau pemaca apa saos mun tak nyambung di ajaran Allah nih kita bisa diterima. Jadi gimana cara terus nyambung kan? Sebanyak nyon seorang kulo sedang batu cinta nikah hanya dengan bacaan istighfar. Istighfar nikah yang mampu menghapus dosa, baik itu dosa kecil maupun dosa besar. Maka perbanyaklah istighfar. Artinya walaupun kita tidak sedang sholat, walaupun kita tidak sedang beribadah kepada Allah, walaupun kita tidak sedang berada di pengajian atau di tempat-tempat ibadah, dimanapun kita bisa beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi bukan dalam arti orang masuk surga itu dengan harta bendanya, dengan ibadahnya, dengan puasanya, dengan infak sedekahnya, bukan. Sekarang kalau kita melihat dari ibadah kita, ibadah yang mana yang mau kita pertaruhkan kepada Allah? Kalau kita lihat di puasa yang mana? Puasa sunnah yang mana, puasa wajib yang mana? Kata Imam Syafi'i, orang berpuasa itu semua sekujur tubuh ini berpuasa ya, sedangkan kita berpuasa tapi ngelongok di pinggir jalan. Artinya masih ngelihat hal-hal yang berbau-bau maksiat. Ya, puasa yang mana yang kita akan pertaruhkan kepada Allah Subhanahu wa taala? Salat yang mana? Infak yang mana? Yang tiap hari ngasih juta ke masjid. Bukan besar kecilnya kita bersedekah, bukan besar kecilnya kita berinfak, melainkan hanya dengan keikhlasan kita selalu membantu kepada orang yang kurang makan. Itulah salah satu termasuk yang nanti dapat naungan dari Allah SWT di yaumil akhir, di yaumil qiyamah. Di antaranya adalah di dalam kitab Nasuhaibul Ibad itu apa? Orang yang suka melihat kepada orang kelaparan. Bukan dalam arti kita berapa banyak infak yang kita berikan. Kita infak ke masjid, kita infak kepada anak yatim, kita infak kepada madrasah, tapi tetangga kita kelaparan. Sayyidina Ali gimana Sayyidina Ali? Sayyidina Ali itu punya roti, satu potong roti. Ternyata pas mau dimakan, ada orang yang lebih membutuhkan itu. Sayyidina Ali kasih enggak jadi makan, diberikan kepada orang yang membutuhkan. Makanya pertaruhkan jiwa dan raga kita itu kepada Allah dengan cara keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa taala.
Lewat apa? Lewat baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan berhenti kita, hati kita berselawat kepada baginda. Sanjunglah beliau. Karena yang dapat memberikan syafaat nanti di yaumil qiyamah, yang mampu menolong kita hanya siapa? Nabi Adam ya enggak. Nabi Isa enggak juga. Nabi Ibrahim enggak juga. Siapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya kita berdoa tahta liwa'i sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kita cari nanti. Kita mudah-mudahan mendapat naungan di bawah tahta liwa. Liwa itu apa artinya? Bendera. Bendera Nabi Muhammad itu warnanya apa? Warnanya apa? Hijau. Nanti cari itu. Jangan sampai kita tidak mendapatkan itu. Kenapa? Ya karena syafaat baginda itu gimana? Akan diberikan kepada siapa? Umatnya yang selalu menyanjung kepada beliau. Beliau siapa? Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Istighfar. Perbanyaklah istighfar kepada Allah. Perbanyaklah sholawat kepada baginda Rasul. Jangan kita mengandalkan info saya udah banyak. Info saya udah ratusan juta ke masjid. Yang bangun masjid ini saya. Belum tentu juga. Tapi semua itu tanpa rahmat Allah Subhanahu wa taala tidak akan pernah kita masuk surga. Ya Arhamar Rahimin. Ya Arhamar Rahimin itu apa bacaan? Itu artinya Ya Arhamar Rahimin itu zat yang paling murah. Dapat menolong kepada semua makhluk. Makanya dibaca. Seperti ya Tawwab tub alaina, ya Tawwab tub alaina, warhamna wanzur ilaina, warhamna wanzur ilaina. Allah melihat kepada makhluk itu dengan rahmat, bukan dengan kekayaan, bukan dengan kegantengan, bukan dengan kecantikan, bukan dengan ketampanan, enggak, dengan rahmatnya. Dan kita menampilkan kepada Allah dengan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Perbanyaklah kau bersedekah, perbanyaklah kau beriman. Tapi kalau kita tidak bertakwa kepada Allah, belum tentu kita akan masuk surga Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya setelah sholat bacalah sallallahu ala toha khairil khalqi wa ahlaha wal qarrari bil qurmai wa zahrai wa abnaha. Ada yang hafal? Sallallahu ala toha khairil khalqi wa ahlaha wal qarrari bil qurmai wa zahrai wa abnaha. Sallallahu ala toha. Kita memuji kepada baginda Rasul. Toha itu adalah nama daripada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amalan ini biasanya dulu kita dibaca setelah sholat 3 kali. Faedahnya apa? Memperlebar siratal mustaqim. Siratal mustaqim itu kan kata para ulama, satu rambut dipecah dari 7, tajamnya lebih tajam dari berada di atas neraka jahanam. Jadi dia bergoyang. Kita jalan nanti untuk menuju surga Allah. Makanya kata Rasul, orang yang akan bersamaku melewati siratal mustaqim dia akan selamat. Makanya Rasul itu ayo ya umati ayo ke depan semuanya. Selamat itu. Akan selamat karena masih ada baginda Rasul. Kita masih melihat baginda Rasul. Kata Allah, wah Nabi Muhammad kalau kayak gini kapan nyampenya ke surga? Kalau setiap orang dipanggil, semua umatnya dipanggil gini, kapan dia maksudnya nyampenya ke surga? Ini apa? Memerintahkan kepada mereka, wahai mereka Jibril, tutup itu. Jalannya tutup pakai hijab. Udah. Disitulah kalau kita tidak mendapatkan syafaat, tidak mendapatkan rahmat dari Allah, udah saling berjatuhan. Makanya bacalah sholawat sallallahu ala toha khairil khalqi wa ahlaha wal karrari bil qurma'i waz zahra'i wa banaha. Mudah-mudahan ini dibaca setiap sholat. Mudah-mudahan siratal mustaqim itu akan menjadi lebar. Dibaca 3 kali jadi lebarnya 3 meter katanya. Ini juga katanya sih. Katanya juga dalam kitab seperti itu diterangkan. Ya mudah-mudahan kalau 3 meter, masa kalau udah bergoyang kayak gini kita mau jatuhkan gitu. Tapi semua itu atas izin Allah Subhanahu wa ta'ala dan syafaat dari baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebenarnya Nabi itu tidak perlu sanjungan dari kita. Cuman kita yang perlu gitu loh. Cuman kita yang perlu menyanjung beliau hanya untuk memperkenalkan diri
kita kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semua yang hadir termasuk adalah orang yang diselamatkan oleh Allah, yang mendapatkan syafaat dari baginda Rasul, mendapatkan rahmat dari Allah SWT, sehingga kita masuk kepada surga Allah Subhanahu wa taala, diselamatkan di dalam melewati Shiratal Mustaqim. Mudah-mudahan kaki kita dilengket ke Shiratal Mustaqim. Mudah-mudahan kaki kita ini lengket. Jadi kalau lengket, insya Allah kita tidak jatuh. Dengan apa? Dengan syafaat dari baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mari kita bersama-sama berdoa kepada Allah, mohon kepada Allah, mudah-mudahan hajat kita dikabul oleh Allah Subhanahu wa taala, dan harapan besar kita mudah-mudahan kita diberikan kesehatan, kenikmatan, keluarga kita diberikan sehat walafiat, diberikan rezeki yang barokah yang banyak, sehingga kita bisa melihat tetangga kita yang sedang kelaparan, sehingga kita bisa memberikan infak kepada mereka. Amin. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim. Wa radallahu tabaraka wa ta'ala kulli sahabati rasulillah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan syakirin hamdan naiman hamdan razida. Ya Rabbana ya Rabbana ya Rabbana lakal hamdu wa lakal hamdu wa lakal sultanik. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma ufir li ummati Muhammad, Allahumma faridina li ummati Muhammad, Allahumma aslih li ummati Muhammad, Allahumma arhamni li Muhammad, Allahumma ashkur li ummati Muhammad, Allahumma ashkur li Muhammad, Allahumma anzil rahmah wal maghfirah ila ahlil kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyariqil ardi ila magharibiha wa barriha wa barriha wa usur ila al marum wa al marum bainaj min hadir fi hadzal makan. Allahumma fir lahum warhamhum wa'afihim wa'afanhum. Allahumma la tahrimna wa la taftinna ba'dahum waghfir lana wa lahum. Allahumma afina wal muslimina min bala'ik wal tuqbina fi qada'ik wa awsi'na شكرا نعمائك وهب لنا ما وهبته لأوليائك قبل خير أيامنا وأسعدها يوم لقائك حتى نلقاك وأنت راض عنا. اللهم استجب دعاءنا واشف مرضانا وارحم موتنا ويسر أمورنا واقض حاجات في هذه الجماعة واقض حاجات في هذه الجماعة واقض حاجات في هذه الجماعة وارزقنا مع السلامة بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. يا حي يا قيوم برحمتك استغيث يا حي يا قيوم برحمتك استغيث يا حي يا قيوم برحمتك استغيث. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحانك ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا ربي بالمصطفى بلغ راشدنا واغفر لنا ما مضى يا وسيع يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا وسيع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا